Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya mojlisor báindor dilor sáñte dua, hár ottót añára mozlum maa boinaindor yadgiri gorim, hóbora horí loiyum. Duniyar kúlor mazé zedún sóiyi kolmawala musolman báin asé, inolla fottí uggwá Rohingya zatiye dua gorim. Hás gorí ó báiyain, ze tará Arkanor bába sinta gorór, Arkanor azadi sór, nizor otónor fikir adde zikire zane dile mehénnot goródde báiyain, hás gorí ARSA alikinor muhábbot goródde báiyain, fottí uggwá Rohingya zati ziín niki Arkanor azadi sór, sóiyi mujahidinor sáñt dódde báiyain, hé báiyaindóttun beca beci úñciyar aburé de ki, zibá añáráre zulúm gorédde, añárar Rohingya naor mazé fathi bañdí de asé, Mog bagi sáñt di, Bangladecór sáñt loi, rifuzir kemor mazé bout din foijjonto zulúm goijjé, tuáñra deikkó. Ar Arkanor mazé ziín sóiyi mujahidin asé, inor hóbor maitto giyé de yiáno deikkó. Tarár target óiye de, sóiyi target taráttu óiye de, tarár niyotor mazé asé de ki, Abu Hammad Jununi, Ataullah, ibáre fúra felon. Zibá añárar amir sáb Ataullah Abu Hammad Jununi zibá asé, ibáre fúra felon. Halekore, komandar Halekore fúra felon. Tarár target óiye de, mein target. Toi iínottún basibálla bóli añárar Rohingya zati ziín Arkanor azadi sór, otónor bába sinta loi zane dile mehénnot gorédde báiyain, iínottún úñciyar aburé de ki, híinottún basibálla. Hóbor giyé Arkanor mazé maitto beggúne deikkó to, ziri fuain maitto giyé, héçe mari no fare, Arkanot giyé maitto, ziri fuain no maitto, híyar agottún giyé Arkanor mazé maitto. Serof Abu Hammare maribálla tarár target. Tará óiya noóiya bout dhíla hoibó. Iínoré bilkúl biccác no deba de, Kuran Córif dóri hoibar zone ki tará fakka sóiyi iman loiyóre Rohingyare azadi loi dibo de, yían tarár dilot nái. Tará sóiyi mumen no de. Tará Kuran Córif dóri loi dua biccác gorí no faribá de, héndilla ói giyé tará. Israilor bongco boni giyé tará. Híinottún basibálla bóli, ziín sóiyi mujahidinor sáñt dóre, iínottún bicí úñciyar aburé de ki, zat tákile bóle Rohingya hotá mazé zat tákile bóle bad táke, gór loi fíbe bóle duarot añsar há. Yar age tuáñra fúinno no hono óibo. Kasimor zobanar mazé Kasim raza zibá accíl, híbaye razagiri kuwalail de héndilla Arkanor mazé kain ói gilói raza, raza buli hoi, Kasim raza buli hoi, Moge Kasim baba en hoiyé de. Kasim raza no, Kasim baba en hoitó de. Héndilla Arkanor azad loiyé de hé ettór mazé ódode añára Ruáingga endilla hodún neeli bácon di di, bácon di di endilla báiyoré, maa bóinaindóre, tarfore nizor egana gucíre endilla bácon di di, bácon di di, hé mujahidin ibáre hótom goijjé. Te héla de asé obus accíl manúic. Yá zendilla ARSA ttí manúic siri zargói, endilla boóut dhíla siri giyói de asé, Fouzul Hobijja, Mozul Hobijja, endilla Mutti Jamal, Futti Jamal, hoto dhíla komandar ókkol siri siri giyói de hoibár to. Hí munafik de tolla siri siri giyói de. Ottacari giyói de siri siri. Te yar age ziín Kasimor ottór mazé mujahidin boinnil héla yó manúic héla hondur bus accíl. Hé dur buzóno nuaccíl héla manúic. Te héla de asé mani e dhappa de zikká buzé, ikká de asé buzi buzi komandar de asé híin ókkol siri giyói. Dui lombor sáf, tin lombor sáf, endilla sáf bana dil de hín. Añára hálla Hasimore firi dóri táitam, Hasimor bafor din no hán niki? Añára Rohingya ttú foila cúru tíya no hotá, tar bafor din no hán niki? Eén hoi hoi siri giyói. Siri giyé mor Hasim de asé mani morki ceñçor gorot buli hoi Hasime de asé buska mazile Bangladec fara giyói. Ín fúinno no hotá ni, añára beggún rajuwan ókkol, añárar maa bafe fúinne fúnaiye, añárar bafe de asé ín ham goijjé de tálla añára fúinni de. Añárar maa bafe ham hín goijjíl de tálla añára hín fúinni de. Toi hínottún basibálla añárattún ehón bicí uñcíyar ówa foribó. Kasimoré dóngco goijjé, Kasimoré dóngco goijjé de Ruáingga híine. Yá zeén dóngco gorér, eçátti gútar, eçátti gútar, eçátti gútar. Ín Ruáinggare zindigi bór zulúmot mazé félai raikíballa. Hínottún der no lager. Ziín Bangladecór mazé 17 guruf, 18 guruf duñrer, hínottún der no lager. Hín Bangladecór estáni boni giyói, oinno decór estáni boni giyói. Hínottún bilkúl der no lager de, der no lager de, hínottún hála tuáñra hána hín nolla, uggúa hín loi, eggúa óiye, ek guruf boinné. Hín zúth muth hotá bái, añí biccác no goijjó hín. ARSA alikinor moot aiccé hoilé, ARSA alikin háñdibálla thaim fúrai giyé hoilé, tará lok goibó de yián biccác goijjó. Arkanor azadi fúrai giyé hoilé, Arkanor otón eri di félaiyé hoilé, tará guruf beggún uggúa óibo de. Zedún zimmadar asé, hín beggún ARSUr lidar ókkol. Zedún ATPr lidar, elómdar, sáñiddar, kuálar. Hín beggún ARSUr lidar. Age ARSU goijjíl de manúic. Toi yá yó ziín eskul thaim buli hoór, eé? Hín beggún tarár átot, hín beggún tabbér fuain ókkol, ziín eskul thaim boinné, hín beggún tabbér fuain ókkol. Bangladecór mazé edún iskuliya fuain asé buli hoór, uggúa iskuliya fuain Arkanor mazé zai zam mari gorédde asé né? Eé? Ekode sóori tuar, ekode tolot tuar de. Ziín e dhahañtor guruf asé, híine tolot dibo hoiyé de tálla tará uçé no gorédde. Eéngorí guzoredde Amir sábe, aiyó tuáñra. Eé, hotá híyan no fúner bana, ar uggúa guruf bañdí añára edún goijjúm, eén goijjúm, añára ettefak óiyum, ettefak báinge dé. 2017 mazé beggún ettefak accíl no ni? Hé ettefakore báinge dé dhahañt guruf iíne, ATPr lidar iíne. Ettefak gorédde no yá, guruf beggún uggúa ódde no. Dekíba tuáñra amottú maribó de hín. Tarár target óiye de bana dui zonoré mari félana agottún. Dui zonoré mari félai tará bol fúrai giyé, añárar fise fise duñribó hín. Tarár target yián. Te iínottún basibálla kucíc goró báiyain, ucíyar sáte ham goró. Golli fiyór duar hasán no háiyo. Yá kuththai ói giyé Arkanor mazé, Bormáre kuththai félaiyé. Ziín cói mujahidin asé Arkanor mazé, iíne kuththai félaiyé. Tuáñra no dekódde. Mot fúrai giyé hoilé Bormá sorkare tuáñrare dhahai dhahai dibo de. Erenda tuáñrare dhahai dhahai di félibo de. Arkanor mazé, refugee kemor mazé zeddúr manúic asé, Arkanor mazé zar zobinot te urura goli bagói de. Dhahai dhahai loi zaibó, tuáñra aiyó, tuáñrar zobinot tuáñra gór bañdó gái, tuáñrar mone issá motin goró gái, en hoibó de. Eé? Bormá sorkar kuththai ói giyé, Bormá kuththai ói giyé de, cómot mazé tuáñra iín ki goitté sór? Rastat ziyán dóijje híyan bái zoodo de. Honikiyé tuáñrare azadi loi no dibo de híyan bilkúl tuáñra biccác no zaiyó. Zibá ehón Arkanor mazé asé, góli asé, Arkan sibi dóri roiyé, kúñça gañri roiyé, híbaye tuáñrare loi loi zai faribó de. Híbare sibi dóro tuáñra. Híbar mocora loiyóre na ettefak ói faribó de. Híbaye ettefak goríbo de. Híbar icára loiyóre ham gorá foribó de. ARSA alikinor fúañti añára ham goijjum hoódde nái. ARSA alikinore báñgi suri añára guruf uggúa banaiyum hoódde. Eçé honó ARSA alikin nái, ar uggúa guruf banaiyum hoódde tará. Beggún miliyóre uggúa guruf banaiyum hoódde. Añára yían nohoóir. Ehón ARSA alikin zibá asé íbaré añára guruf banaité hoóidde. Híbar fúañti aró zeddúr asé íbar fúañti sáñt doón hoóidde. Yían ná goríba. Amottú guruf beggún báñgi féle ar uggúa guruf bañdé hoilé yían óil né ham? Toóu baade borbad ekkuare zindigilla. Ruáingga ekkuare hótom fúrai zagói de yían acá goijjó. Te hás gorí óbai, yían buzí faijjó acá gorí, mor hotáttu honó ekkán golti ó, biaddobi ó, fottí uggúa Ruáingga zati mui maf soóm.